Fideo dosbarth chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Ffwythiannau gwrthdro a chyfansawdd. Ffwythiannau gwrthdro yn gyntaf. Mae rhaid iddyn nhw fod yn 1 i 1. Rydym wedi dod ar draws nifer o reolau gwrthdro. Enghraifft, x sgwâr ac ail isradd x yn gwrthwneud ei gilydd. Graff glas yw'r un am x sgwâr ac ail isradd x cymeryd y positif achos dwi ddim yn gweud negatif, felly ni'n cymeryd tybio bod e'n positif. Felly'r un coch yw hwnna. Gwelwyd yn barod bod yn rhaid i ni gyfyngu'r gwreiddyn i'r isradd positif. Mwyn gwneud y ffwythiannau'n gwrthdro i'w gilydd, rhaid i ni i ddiffinio parth yr x sgwâr i fod yn ffwythiant 1 i 1. Mae rhaid i fod yn 1 i 1. Wedyn, ni'n gallu gweld 1 yn adlewyrchiad o'r llall. Felly, gallwn gyfyngu'r parth x sgwâr i x fwy na'n hafel i 1 neu yn y cyfwng 0 i anfeidredd gan gynnwys 0 dim anfeidredd. Gallen ni fod yn cyfyngu parth x sgwâr i fod yn llai na'n hafel i 0 neu minus anfeidredd i plus i 0 gan gynnwys i 0, ond byddai rhaid bod yn ail isradd x ni wedyn bydde angen minus ail isradd x yn hynny. Beth am sin x a sin minus 1x? Mae sin x yn mynd am byth ac yn ail adrodd nifer o weithiau. Felly, bydden ni angen cwtogi parth sin x i fod yn cyfateb, bydden ni'n cwtogi fe i minus pi dros 2 i pi dros 2. Mae manylion am hyn yn y fideo M2.3.5b3, lle ni'n sôn am ffwythiannau trig gwrthdro. Byddwn yn cyfyngu'r parth hyn, fel wedys i nawr, i minus pi dros 2, sy'n tua yma, i pi dros 2. Felly mae gyda ni wedyn ffwythiant gwrthdro i'w gilydd. Mae'r ddau nhw'n 1 i 1. Hefyd, e i'r pŵer x a ln x. E i'r pŵer x yw'r un porffor a ln x yw'r un llwyd, a mae'r rhain yn gwrthwneud ei gilydd. Rydym yn cynnwys hyn mwyn dangos bod rheolau gwrthdro weithiau yn ymddwyn yn dda. Mae ffwythiannau a'i gwrthdro yn adlewyrchiad o'i gilydd yn y linell yn hafel i x. Felly, bod chi wedi sylwi hyn, mae llinell cymysuredd yn ni yng nghanol y ddau gromlin a'r linell yw yn hafel i x. A mae hwnna'n ddefnyddiol pan yn braslunio ffwythiannau gwrthdro. Ffwythiant a'i wrthdro. Os oes gennym ffwythiant sy'n 1 i 1, mae f gyda ni fel bod yw'r 2 dot, parth f yn mapio ar i amrydiad f. Felly ni'n gallu gweld hwn ar lun, os dyw y cylch coch yn denodu'r set o pwyntiau yn y parth f, pwyntiau p yn y parth, ni'n gael hwnna'r parth, a wedyn mae reol f yn cymeryd y pwyntiau sydd yn y parth, p wedwn ni, a rhoi delwedd yr ateb fp yn yr amrediad ar gyfer f. A dyma ni lun o hwn, mae'r parth yw'r coch, lle mae'r rhifau p yn cael ei defnyddio reol arno fe, reol f, a ni'n cael y ddelwedd fp yn yr amrediad. Yr uchelyn y yw'r amrediad, uchelyn x yw'r parth. Bydd ganddo wedyn ffwythiant gwrthdro, f minus 1, lle mae amrediad f wedyn yn mapio nôl i parth f. Hynny yw, parth f yn amrediad f minus 1. Amrediad f yn parth f minus 1. Felly ni'n cymeryd yr amrediad f, gweithio sio nôl, gwrthwneud y reol f, ffwythiant gwrthdro f minus 1, mynd ar llythyren
unrhyw rif o'r amrediad F, ni'n gael fe nawr y parth F minus 1, a mynd fe nôl i amrediad F minus 1, a ni'n cael y ddelwedd F minus 1 ar y pwynt Q. Felly gweithio sianol. Yr amrediad F nawr yw parth F minus 1, dyna lle ni'n dechrau, ni'n gweithio sianol gyda'r rheol F minus 1, a ni'n cael F minus 1 Q sydd yn yr amrediad F minus 1. A gan fod F minus 1 fel bod parth F minus 1, sef hwn, yn mapio ar i amrediad F minus 1, y parth yn mapio ar i amrediad F minus 1, ni'n gallu gweld bod parth F minus 1 yn hafal i amrediad F, parth F minus 1 yn hafal i amrediad F, ac amrediad F minus 1 yn hafal i parth F. Felly maen nhw'n gwrth wneud i gilydd am yr holl set yn aros yr un peth. Os dywedwn bod y yn hafal i fx, gallwn ddweud bod x, wrth gweithio sianol, x yn mynd i fod yn f minus 1 y. A felly gawn y yn hafal i f yn gweithio ar f minus 1 y. Felly mae f a f minus 1 yn gwrth wneud i gilydd, a bod x yn mynd i fod yn hafal i f minus 1 sy'n gweithio ar fx. Ni'n dod nôl i beth ni wedi dechrau da. Ffwythiannau cyfansawdd nawr, ffwythiant. Wel, mae ffwythiant cyfansawdd wedi gwneud o gyfuniad o ffwythiannau. Felly, os yw fx yn hafal i 2x minus 1, a gx yn hafal i x sgwar, felly mae dou ffwythiant yn ni, bydd gfx sy'n golygu g yn gweithio ar yr ateb i fx yn g, yr ateb i fx oedd 2x minus 1, g ar hwnna, g yn dweithio ni sgwario, felly mae 2x minus 1 wedi sgwario gyda ni. Neu, llos hwnna mas, ni'n cael 4x sgwar minus 4x plus 1. A os ni'n gweithio y ddwy ffordd arall, felly mae f dyn ni angen gweithio fgx yw f yn gweithio ar yr ateb i gx, yr ateb i gx yw g sgwar, f yn gweithio ar hwnna, felly mae 2 yr x sgwar minus 1 dyn ni. 2 ta beth yw x minus 1 gyda ni. Ond beth am parth ar amrediad yn y ddau sefyllfa yma? Wel, gan fod e ddim yn dynodi, gan bod parth heb ein dynodi, ni'n tybio bod y ddau yn mynd o minus anfeidredd i anfeidredd. Ni'n lle cymeriad yr holl werthoedd. Ond gallwn hefyd gyfrifo bod amrediad f, sef amrediad f 2x minus 1, hefyd yn mynd i fynd o minus anfeidredd i anfeidredd. A bod a, amrediad g, dim ond yn mynd i fynd o 0 i anfeidredd. Cynnwys y 0, dim cynnwys anfeidredd. Felly, os dynodir nhw rhain gan parth g ac amrediad g, hwnna sy'n cael ei gotogi. Felly, parth g yw holl rifau real o minus anfeidredd i anfeidredd, ac amrediad g o 0 i anfeidredd. Felly, mae g yn gweithredu ar yr holl werthoedd sydd o fewn y parth a rhoi atebion delweddau yn yr amrediad. Wedyn mae f yn mynd i weithio ar yr atebion yna a rhoi yn ni. Mae f yn gweithio ar parth f a rhoi atebion yn amrediad f. Ond os ni dim ond wedi cael yr atebion yma, sef o 0 i anfeidredd, mae f dal yn gallu gweithio ar hwnna, a ni'n mynd i gael yn atebion ni yn y delwedd amrediad fg, sef fg ar y p ar g. Parth g, g parth g, a fg ar parth g yw'r darn glas. Y pwynt allweddol yma yw bod amrediad g
rhwng 0 a'n feidredd sy'n tu fewn, llwch chi feddwl am hwnna fel llain yn ein haflu, ond am setiau. Mae'n cael ei gynnwys tu fewn i'r set minus anfeidredd i anfeidredd, sef parth F. Felly mae parth F yn gallu gweithio ar amrediad G i gael atebion. Golygu'r hyn, os naw'n gymhwyso F wedi cymhwyso G yn gyntaf, bydd pob elfen o fewn parth F a bydd ni'n gallu gweithio arno fe. Wps! Beth os yw amrediad G ddim tu fewn parth F? Beth ni'n gallu wneud? Felly dyma parth G, ni'n defnyddio reol G, a ni'n cael amrediad G. G yn gweithio ar parth G. Ond nawr, beth os yw parth F ddim yn gweithio ar holl elfennau o amrediad G. Mae gyda ni broblem yn y darn yma. Felly ni methu ffurfio ffwythiant F, G ar X. Enghraifft, os yw fx yn haflu 2x minus 1 a hx yn ail isradd x, mae parth F yn gallu fod yn minus anfeidredd i anfeidredd a parth h yn mynd o 0, ddim yn cynnwys sylwch o 0 i anfeidredd. Ydy hf yn bodoli? Wel, na, o achos nid yw amrediad F. Amrediad F yw yr holl minus anfeidredd i anfeidredd, a mae parth h yn 0 i anfeidredd. Felly dwi ddim yna. Os hwnna'n ystyried F minus 4, felly minus 4 yn F yn 2 llosi minus 4 minus 1 yn rhoi minus 9 i ni. A nid yw 9 o fewn parth h. Nid yw minus 9 yn 0 i anfeidredd. Felly beth ni'n gallu wneud yw cyfyngu parth F fel bod ei amrediadau o fewn parth h. Felly, dyma lun o ffwythiant 2x minus 1, ffwythiant F, os ni'n cymryd yr parth i gyd, minus anfeidredd i anfeidredd. Ond os ni'n cotogi parth F i fod o 0.5 i anfeidredd, mae hwnna'n golygu bydd yn amrediad F ni wedyn o fewn yr cyfwng yn ei angen. Felly amrediad y minwd 0.5 ddim yn cynnwys, cofiwch, achos dyn ni ddim am yr 0 yn parth h. Felly amrediad F bydd o 0 i anfeidredd sy tu fewn neu'n haflu parth h. A gallwn ffurfio h fx sef h yn gweithio ar ffwythiant x, a ni'n cael h ar 2x minus 1, ffwythiant F yw 2x minus 1, h arna yw cymryd yr ail isradd. Gyda p parth hf sef parth F yn mynd o 0.5 i anfeidredd. So parth F bydd yn cael ei ddefnyddio i gweithio h arno i gael h F ar gyfer x.